Ini mah di es bubur kacang hijau. Depane AWW Ngronggo. Jadi perempatan Bence ke selatan. Kiri jalan. Depane AWW pas. Ini jalan pintu keluar apa? Pasar Ngronggo. Grosir. Nah ini buburnya, ini panas bisa, es bisa. Saya pengen es, haus. Sambil nunggu apa? AWW. Ya. Macet jalannya, rame. Tuh. Nggih, matur nuwun. Nah, ini esnya. Mantap ini lho. Enggak tumpah-tumpah.